real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa NutriChunks. Numero unong kape, mixed and herbal coffee. Dumarami na ang nag-mixed and coffee. Mixed 10. Nagkape ako ng mixed 10 coffee. Mixed 10 herbal coffee. Mixed and herbal coffee. Ako nga pala po ay si Helen Salvador. Nakatira po ako sa Dingras, Ilocos Norte. Ako po si Ellen Sidol, taga San Nicolas, Ilocos Norte. Ako po si Grace Cristobal, 28 years old. Nakatira po ako sa Pagudpud, Ilocos Norte. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Doc F Mixed and Coffee. Doc F, itong alternatibo formula. Doc F Itoc Alternativo Formula. Sa dalawang sachet ng Doc F Mixed and Coffee mo, may tsansa ka nang maging milyonaryo. Ihulog ang iyong entry sa mga Dropbox na makikita sa lahat ng Doc Alternativo, The Big C branches, malls, and grocery stores nationwide. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Batac City, Ilocos Norte Branch, sa Regional Sour Building, Barangay 7, Taft Avenue, Kawanayan, in front Church of Christ Disciples, Batac City, Ilocos Norte. Naragsak ang maikainim Apulo nga anibersaryo. RPN DZRL Radyo Ronda Batac. On behalf of the provincial government, I commend the management of RPN DZRL and its entire staff who have worked hard 24/7 to deliver important news to the public, especially in this time of crisis. Sa loob ng 60 taon, ipinakita ninyo ang magaling na serbisyo at sa mga susunod pang taon, sana ay kasama pa rin namin kayo sa paglilingkod sa mga tao. Lubos kaming nagpapasalamat sa paghahatid ninyo ng totoo at tamang balita. We look forward to continuing to work with you in fighting misinformation and fake news as we build a well-informed and a more progressive province. Once again, happy 60th anniversary, Agbiag RPN DZRL. Naragsak ang panagselebra di 60th anniversary di DZRL Radyo Ronda Batac. Wow! 60 years ha? Grabe din, right? Napatunayan nyo talaga na buong puso ninyong pinaglilingkod ang ating bayan. And I'm sure for you to have lasted this long in this business, you have shown a long heritage of delivering information and the truth over the airwaves. Talaga po kayong mapagkakatiwalaan. So, on behalf of the BGIN family, I would like to thank you for your partnership in communicating to our Kalingans our up-to-the-minute report, especially about this current pandemic. Agbiag DZRL, Radyo Ronda Batac, Agbiag Ilocos Norte. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda DZRL Batac, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:04. Daytoy ti mensahe ti pangablaot dandanan kada kayo digiti sumaganad. Ms. Donna Sagun, General Manager, Batac Water District, City of Batac, Ilocos Norte. JNS Air Conditioning, Trading and Services, Dealer, Installer, Maintenance ti anyaman na klase ti air conditioning unit. Masarakan iti Manila North Road, iti Barangay Biloca, City of Batac, Ilocos Norte. Telephone number 0917-654-2301. Salvador E. Caroy, Owner and Manager. Fire Chief Inspector Bonifacio Sacatrapos, Fire Marshal Bureau of Fire Protection, City of Batac, Ilocos Norte. Salamat sa Matiktikaw kayo kadi, tikinado dagiti food supplement, ama edijaya kada kayo? Saan na palilaw? Pilien ti food supplement amang papigsa ti resistansyayo, ken mangiliklik kada kayo ti sakit.
Pilien laeng ti Tibicos, agsipod ta dandayoy ti prebiotics ken probiotics amang tulong amang ikat kada kayo kadagiti nagduduma sakit kas iti sakit ti ulo ken bagbagi, irregular menstruation, rayuma, sakit ti bato, sarsaripit wenno marigatan na panagisbo, hypertension wenno high blood, skin problem ken allergy ken dadumapay. Ugaliyen tuminom ti Tibicos ket magatang iti NGT Wellness Clinic. Masarakan iti number 150 JP Rizal Street, Riweng, Lawag City. Ken ditoy RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Masarakan iti Barangay Baay Suba Road, Barangay Baay, City of Batak. Happy 60th Anniversary! When kagayem ken kakabsat, celebraran ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak ti maikay-nem apulo nga anibersaryo na iti datoy a bulan ti Hunyo. Ket kas panagyaman mi kada kayo patpatken mi adugdungeg ken followers ti live streaming iti naondaya panawen apan ang suporta tayo ti RPN DCRL mangiwayat ti RPN DCRL ti gift giving activity into no June 27, 2020 aldaw ti Sabado. Awisen da kayo met ang makipaset kadagiti naldaw programa ti DCRL Radyo Ronda Batak. Agyaman kami iti innem apulo atawen apan nakirandayo iti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Happy 60th Anniversary RPN DCRL Radyo Ronda Batak. The 60th Anniversary Celebration ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak ket babaen timbag nakem dagiti sumaganad ti Baggak Multipurpose Cooperative aglako iti kalakaan na petroleum products masarakan iti along Bypass Road, Barangay 20, San Jose, Sarat, Ilocos Norte. Ti Astro Builders and Construction Resources iti Ili ti Crimao, Ilocos Norte. Kukwa ken matmatunan ni Mr. Onofre Menor ken ti Familiana. Honorable Barangay Captain Raida Tugas and Family, Barangay Darat, Pinili, Ilocos Norte. Honorable Barangay Captain Teddy Rosqueta and Family, Barangay Kali, Dingras, Ilocos Norte. Ken ni Mrs. Chudora Gahelonia Pakubat and Family, Maui, Hawaii, USA. Diyos unay tiagngina. High Factor Iron Tech Digital Corporation. Alisto can clear tiladawan, the outcome na pogi when no sexy. Di danto maartapan iti digital printing ang ma-develop iti High Factor Iron Tech Digital Corporation. Siyempre, nalaka, latest edition pa iti sa renda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local ken for abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat da pa iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayat yo. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair, ken aglako da, amin aklas iti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan iti High Factor Iron Tech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Call up telephone number 792-3444 or cellphone number 0925-3589-531. High Factor Iron Tech Digital Corporation. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Time alauna Jessa. Saan na paudi kadang iti damdaman? Maayos kay nga ron at umweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabaruanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdunupay.
Taplumamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL Radyo Ronda Batak City. Taplumamuan dagiti umili. Taplumamuan dagiti umili. Naimbag nga malemte amin nga sa ngapada, aldaw ti Huwebes, 11 ti mabilang ti bulan ti Hunyo, tawen 2020. Iti laso di ti 30 nga minuto sa apo nga kakailyan mga karonda, hintay manen aga pipin na damag, hintay manen idano dagiti kabarwanan nga informasyon. Damdamag iti pagilian tayo, kang runan na iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Makadkadwa tayo nga agserbi tibiyang team base control ni Engineer Mike Ramos. Supervision ken direksyon ni Station Manager tayo Mr. Roda Sadjan. Ken kasamaten mangkikita pa lang ti seguridad testasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw. Ken tinumuti biyang ni Ronald Domingo. Agpukaw-pukaw deti ko ata engineer deti computer ta. Diyan ka mo na agpukaw-pukaw deti computer ta, deti background ta. Okay. Iti dati akong daway, at irodan digiti papaulo, digiti kang runaan ngayon tayo mapag-sasaritaan itatang malem, iti programa tayo tapno maamuan dagiti umili. At irodan digiti papaulo, digiti kang runaan ngayon tayo mapag-sasaritaan. Tapno maamuan dagiti umili. Radyo Ronda Headlines. Dahito man na muna ngintay tumapagsalitaan gagayem ken kabsa. Ta itate mo na gundaway nagaturong tayo ti opisina ti San Nicolas Water District. Iti ili ti San Nicolas sa Ilocos Norte. Ket ada digitay banbanag nga naamon tayo iti opisina ti General Manager iti biyang ti San Nicolas Water District. Babaen ken ni Miss Marlene Bonilla. Nga ditoy ti no sa dino nga pinasingkidan na gagayem ken kakabsat nga awan met iti makita nga problema seknan pelaeng kadigitay source of water ti San Nicolas Water District nga daytoy ket maiya supply kadigitay konsesyonaryo iti nadakamat nga water district gagayem ken kabsat nga masigon ken kuana adalaing detay time nga panagkiddit iti danom wenno detay agubo kadigitay poset kadigitay nagdudumang nga residential houses nang nangruna iti nasapang bigat ken kasameten iti malem tasegon ken kuana adetay panagkapsot ti source of water kadigitay residential houses gapo pelaan kadaytoy panagrarana digitay kakailyan dita ilit San Nicolas nga agurnong kadigitay danumda apong kakailyan ngem ditoy nga pinasingkidan na nga awam metpay iti makunang dakkel nga problema seknan pelaing ti panagkurkurang ti supply adanom ti San Nicolas Water District. So intay tuman mapagsaritaan daytoy nga banag iti panagtulid ti programa tayo tapno maamuan dagiti umili. Tapno maamuan dagiti umili. Kabayatan na itibiyang ti Department of Public Works and Highways iti umana distrito ti probinsya tayo ng Ilocos Norte. Babaen met ti panidoolo ni District Engineer Maria Venus Torrio apong kakailyan ket sa panang pasingked na kaya iti kalabes nga interview tayo ken kuana ket adamiten nga nagsubli digitay construction workers
nang nangruna kadagitay nakaipaimaan kadagitay nagdudumang nga proyekto nga dagitoy ket rebeng na kunana nga maidaras agsipod ta umadani iti panagatutudo. Ken haan lang deta gagayem ken kabsat daytoy along Airport Avenue ditoy dita syudad ti Lawag kang kangurana ti paset ti barangay Sambuanga, barangay Bengkag ken kasama ten Kabungaan ada detoy manariman tata nga pan patpatungpal wenno detoy pan nakapapintas detoy kalsada detoy pan parabaw manen detoy aspalto gagayem ken kakabsat no maparabawan ti aspalto dagitay kalkalsada ket mas nakapkapit kanno ka ti nakapkapit ti goma kunada digitay lugan awan ligay digitay luglugan gagayem ken kabsat ken kasameten detoy mamamon tay ti biang ti opisina ti Department of Public Works and Highways no pay adda digitay mangdilaw no ka nga kasemsemento nakapinpintas no apay nga parabawanda mararamid day jay tamni kastaket mas ad-adda nga mangpalagda daytoy kalsada ken nabaybayag nga maperdi apo nga kakailyan. Tapno mamuan, dagiti umili. Ken kasama ten itay total Japan digiti reports iti biang ti Philippine National Police adda ka digiti naimaldit iti kwerpo ti pulisya kadagiti nagdudumang estasyon ti PNP ditoy probinsya tayo nga Ilocos Norte. Padaanan nyo ken kasama ten itay tu pa idanon digiti damdamag manipod iti Kapitolyo Provincial. Tapno mamuan, dagiti umili. Kasi kang kanang piyawawis ka na kayo gagayang ginapsat, no? Dadi kitay problema yumet, kaya't yung malawlawagan, mabalin nyo nga ipadanon iti programa tayo, tapno ikasta ket siyak nga rod, ti mamagbalin nga rang tayo, amang idanon kadagiti maseknan, mabalin nyo ti personal, no saan, tumawag kayo kadagiti duwa nga personal cellphone numbers to inumuto ibiyang, ken mabalin nyo met iti umay personal kastay na kunak, ken kasamaten, adetoy panagtawag yo iti telepono tayo apong kakailyan. Tapno mamuan, dagiti umili. Ken kasameten mabalinimet nga buyaen ken kasameten i-share deti programa tayo kadagiti gagayem yon ang naruang kadagiti balasi taaw tapni kasakit maamuan damet digiti kaudyan nga pagten ken pasamak iti pagilyan tayo kang runana iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Mabalinda iti agbuya dumyag iti Facebook live tayo, ti Twitter account tayo, ti live streaming tayo, ken kasama ten ti YouTube channel tayo, karaman kada ito'y free channel tayo sa Ista 39. Dahil kita nga ro, digiti nagdudumang paka-aksesan nyo kada kami apong kailian mga karonda, mang mangiganda tayo iti interemente nga lubong ken mabuybuya da tayo. Tapno mamuan, dagiti umili. Aga sublin ko nga ron, ti programa tayo. Kalpasan kaligiti sumagmamano nga pamalagip tayo, iti panagsubli tayo, intay ton rugyanan nga idasar, ti pakabuklan, dagiti na isagana nga intay mapagsasaritaan. Tapno mamuan, dagiti umili. Perdi ka di talugan nyo mga karonda, ket agbir itinalaka, ken di kalidad nga pagpatarima namnamaan isodayta F Auto Repair Shop ket ijad change oil over engine scanning tires service clutch repair kanda Okay, gulay kayo lahing gagayam kaya na kakabsat. Nag-stop jay, digiti nagduduma nga klase tiligay tilugan. Car accessories ken dagdumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Insons Mall. Wenno abagatan lang. Tinadung informasyon agtek. Okay, gulay kayo gagayam kaya kakabsat. Medyo badi. Lawen, ket tuloy-tuloy ti programa tayo. Tap no mamuan dagiti umili dito lang ang estasyon tayo RPN DCRL Radyo Ronda Batak.
Kaya daytoy man muna nga intay mapagasaritaan iti daytoy nga malem gagayem ken kakabsata. Kaya tasiknan pa lang kadatoy panagturong tayo iti mo gundawa iti biyang ti opisina ti San Nicolas Water District. Kaya mon tayo nga numampay adatay pailaing iti makunkunang summer season gagayem ken kabsat alakit makita tayo meta ken maobserbaran tayo ti kinabara at talaga iti aga lawlaw nupay adan datoy panagtudtudo na nupay haan nga kanayon apo nga kakailan ket may basar ken ni General Manager ti San Nicolas Water District babaen ken ni Miss Marlene Bonilla ket napintas met pelaing wenno damit pelaing ti mapataod nga danom dagitoy sources da wenno anat pa naman dagitoy naipalok nga tubo da gagayem ken kakabsat nupay admitiren na nga during early morning kaya nakasamit na detay nasapa nga malem kas kuma alas 4 aga pababan ket pagamutay meten kadagitang rush hour kun natayuman ket iso at talaga iti adda iti panagkapoy ti danom nga rumwar kadagitay puset kadagiti nagduduma nga pagtengan tamutay meten no nasapa nga bigat syempre adot pa kasapulan ti danom adot ti agtaya pagdigos tayo usaren tayo nga pagugas kadagitay lunglungan tayo iti uneg ti pagteengan tayo ken adda daytoy apelana po nga kakailyan nga masapol iti panagin inot latta iti danom nga saan nga detay palalo iti panagusar tayo oray baybayadan tayo digitay makonsumo tayo ngem adala tamet detay tiyempo wenno panawin na kunana talagang bumasit kumapoy ti makunnot detoy pump station da kadagitay nakaimulaan kadagitoy nga tubo da gagayem ken kakabsat nga iwasan detay sobra nga panagusar babaen kadagitay nadalos nga danom nga pagpadigos ti lugan pagsibog ti mula wenno anya man dita nga di kita ilaingin kuna na paglabaan tayo, pagugasan tayo, ison ti aramaten tayo, nga pang padigos, kadi kita'y luglugan tayo, wenno pagsibog tayo, kadi kita'y mula tayo, haan nga detay, haan pa'y nga nausar, ket iso iti sibog tayo, ket sayang kuna nagagayem king kabsat, so di kita ilaingin nalpas, nga inusar tayo, iti adda nga pang padigos tayo, kadi kita'y luglugan, kasamatan panang padigos kadigitay taraken tayo wenno pangsibog tayo kadigitay mulmula gagayem ken kabsat ken naamwan tayo met nga no kasano iti araramiden iti biyang ti Ilocos Norte Electric Cooperative kasamatan ti Ilocos Norte Water District or detoy Batak Water District ket kas jaymet iti na may anda apo nga kakailan gapuanan pa lang kadetoy lockdown nga rod nga iti biyang ti inek ket numalagipyo 2 nga bulan nga saan da nga nagpabayad agapuanan pa lang kadetoy COVID-19 ken adamet detoy naamuan tayo nga mabalin nga haan nga gulpe iti panang bayad ngem no anya kadidajay na ituding numano nga bulan nga bayadan da dajay konsumo da iti 2 nga bulan ket kasjay kuma iti mapasamak nang nangruna kunana ket private institution detoy San Nicolas Water District awan detoy pundo nga agap-gapo ti gobyerno isot gapo na nga kunana bibiyagen na ti bukod na nga bagi wenno isot mang bibiyag detoy kabukbukudan na nga bagi no tao kuma gapuanan ta private sector nga rod daytoy gagayem ken kabsat awan detay aggap-gapo iti biyang ti gobyerno alaket numalagip yu pay adamet digitay sumagmamano nga digitoy ket nagabalin nga problema iti biyang ti San Nicolas Water District atay nalibeg kunada ken detay panagapukaw ti serbisyo ti San Nicolas Water District nga kumonektar kadigitay residential houses wenno pagtengan ket admitiran dapay nga ada detay tiyempuna nga detay talagang na-repair detay rumwar kadagitay puset data ngamin ket isumet no kati panawen kunana nga detay panag-flushing da wenno panagdalos da kadigitay tubo da ket syempre detay pan nakanurnor dagitay tubo ket maikat wenno dagitay
sa Bali, dayjay lang nga jay danom kuna tayuman. Ngem ditoy nga pinasayn kalan na uray kas jay tikita na kaya tahaan nga daytay makuna nga narugit nga daytay haan tay nga mabalin nga usaren tangamin keta ado digitay mechanism kunana nga daytoy keta pagnaan dagitoy pagnaan daytoy danom kuna tayuman gagayem ken kaabsat so dayjay man ti ipagunam-gunam mo Ronald kuna niya General Manager Miss Marlene Bonilla nga no adda digitay maobserbaran da nga panag-repair digitay danom nga agapo ti puset daket gagangay laing dayjay nang nangrunan no kadaldalos kunana ngem mahaanda nga maamak wenno agdanag tadigitoy ket na test nga nalaing kunana gagayem ken kabsat saan nga mairisgo itibiyag dagiti umili halang itibiyang ti San Nicolas Water District ora kadigitay water wenno kadigitay makunkunang paggapuan iti source of water tayo kang karuan digitay inumen tayo iti pagtengan tayo takadigitoy nga gundaway gagayem ken kabsat no lablabsan tay ti agsarita ket adon digitay ti paggapuan ti source of water da ket itibiyang ti electric kuna tayuman wenno datay aggapo iti water district gagayem ken kakabsat ore pa digitay aggapo iti bubon ket addan ti panagamak digitay kakailyan tayo ta amkenda nga digitay mapataod ka digiti bubon wenno bumbada wenno digitay bumba ket nakunti minanaran digitoy gapo pa lang kadatoy haan nga napintas kunada nga source of water gapo pa laeng kadigitay adon nga mapaspasamak iti aglawlaw tayo gagayem ken kakabsat nangi tulo din iti oras tayon 1:27 agtultuloy ti programa tayo tapno maamuan dagiti umili ket kadlawon tayo man Tapno mamuan dagiti umili. okay kadlawon tayo man ni Kagawan George Agiran kita Bakara Ilocos Norte nga madama ti panagbuy-buyan na naimbag nga malem mo kabsat kunanad toy naimbag met nga malem mo apo Kagawa George Agiran nabayag lang nga ditay nagkikita tawensan ti napalabas alakat umay kamot basit ditoy pumasyarmat ditoy estasyon ta nagtrabaho kamit madipod wenno manong atawen isot gapo na nga umay kamit pumasyar apo Kagawad George Agiran kumusta kayo dita Iliti Bakara Ilocos Norte ken kunana pay ditoy good PM idol watching from Bawa West happy anniversary 60 years RPN DCRL Batak kunana toy well thank you very much kani Madam Maria Magdalena de la Cruz dita barangay Bawa West Batak ken kasamitan kablaan ti pay ni Daddy Ricardo Rabago kini Mami Norma Rabago adagayam ti message ko kada kay tatay Daddy Mami basahin niyo to daytay message ko kada kayo ken kasamatan ni Delia Ralieka Dudwako kasamatan kini Randy Archaga Santitas watching from Manila kunana toy ni Rioli Morales ni Jing Tapek Ramos ken ni Lovely DJ Lombo good afternoon sir kunana toy alawen kasamet ken kakabsat beno kasangwa nang intay ti sa malipay ngintay mapagsalitaan aga sublita ito kalpasalan kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo manipod ti technical studio ti panagsubli tayo at adunto pay nga damdamag informasyon iti ingkay mangigan kabayatan iti panagtultuloy ti programa tayo sot gapuna hanyong yak akar dagita pagpusipusan dagita radyo Tapno mamuan dagiti umili. Perdi ka di talugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories ken dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte.
Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas Ilocos Norte. Tinadong informasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganad. 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Ipagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Salamat, hindi makilimutan. Di Vice Mayor Erjo Valenzuela, iti Dingras, Ilocos Norte. Si Bubukel Pamilya Valenzuela, iti Ili, Dingras, Ilocos Norte, ti nanumong asawa, digiti anak mi, ken tuinumutoy biyang, Vice Mayor Erjo E. Valenzuela. Yawat mi man, itiing kami panangkablaaw, iti maika-inem apulo atawen, apanagkasangay itaabulan, ti kaunaan nga radyo dito'y umamyanan aluson, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Ket sapay kuma, taagtultuloy itiin na panagserbi iti tangatang. Mabaen iti panlakaipaay na kaligiti de kalidad nga impormasyon ken at adupay itiin na maipaayan iti tulong. Happy 60th anniversary RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Agbyag RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, hindi makilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang sa aking bawat hakbang. Itinaunday nga tawen nga ingkay panang tarabay ken panang suporta. Ikaunaan ken ti numero 1 a radyo iti Northern Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda iti siyudad ti Batak. Ket inamanen selebraran ti may kainnem apulo atawen nga inna panagkasangay itaabulan ti Honyo. Ket sapay kumapat at mi nga kailyan dito Ilocos Norte ken kapangibang nga probinsya. Agraman kadagiti aday tinaduma-duma nga paset ti lubong ken amin nga advertisers. Ket sapay kumatag tultuloy itingkay panang suporta ken panangayayat kada kami. Happy 60th anniversary RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Ngarot pagyamanan tayman dagiti naayat at tumartarabay. Vice Governor Cecilia Araneta Marcos, Province of Ilocos Norte. Vice Mayor Erjo Valenzuela and Family, Dingras, Ilocos Norte. ABC President Elmer Verdadero and Family, Dingras, Ilocos Norte. Former Sangguniang Bayan Member Oscar Makadangdang Disa and Family, Vintar, Ilocos Norte. Sangguniang Bayan Member Efren Valdez and Family, Paway, Ilocos Norte. PNP Solsona, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Chris Anthony Sorsano. PNP Paway, Ilocos Norte and staff, headed by Police Lieutenant Rodel Baradi. PNP Dingras, Ilocos Norte and staff, headed by Police Major Ryan Retotar. PNP Pinili, Ilocos Norte and staff, headed by Police Major Jeffrey Takad. PNP Batak and staff, headed by Police Major Artemio Clemente. Police Chief Master Sergeant Harold Nicolas. Philippine Drug Enforcement Unit Head, Ilocos Norte Police Provincial Office, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. Salamat, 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 salamat sa RPN. Red Horse to, astig! Ito! Gusto ko yan, ako ito, di ako yan. Dahil ako'y mainit ang dugo bagong usbong. Sa damukal, mga oras, huwag iwaldas, hanapin ang sarili.
Grabe! Astig pa to! Grabe! Rock pa to! Tindi! Animoy! Binuhusan ng samot sa ating kulay ganyan pagsariwa pa ang buhay naglipara na sa hangin hulihin mo ang bagay na patok sa trip musika panlasa at puso maingay gusto ko to ako ito Red Horse Beer kaya ko to astig ito number 1 beer Drink responsibly. De kalidad ng spare parts ti motorsiklo ken bisikleta itintay ka di birbiruken. Wen agtultuloy ng agserserbi ti sapasap ti mapagdidinamagan ken mapangnamnamaan. Isudayta ti SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts. Ti SMR Motor Parts and General Merchandise ket masarakan iti main branch na iti along National Highway Barangay 11 San Fernando San Nicolas Ilocos Norte ken ti sangay na iti National Highway Barangay Makabiag Sinait Ilocos Sur gayain laeng ti Sinait Public Market Sinait Ilocos Sur. Agbirbiro kay kadimet iti nalakang nga panganaan turungen met adagos ti MS Eatery agsipod kamagatang sadyay iti agkakaimas nga taraon nga awan iti sabali na imas lang aruden dagiti magatang sadyay na mabapay iti presyo na. Ti MS Eatery ket masarakan iti National Highway Barangay 11 San Fernando San Nicolas Ilocos Norte abay laeng ti SMR Motor Parts and General Merchandise. For more information, just call or text 0920-548-2901. SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts itinagan nga mapagtalkan ken MS Eatery ti panganan nga mapangnamnamaan. Agbirbiro kay kadi itinamra Kinapintas na serbisyo apan nakataming dagiti minitayo. Lukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadua ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo ng runa iti syudad ti Batak ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ken eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batak. Tinadong impormasyon ag text when no tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maawis kay nga ro dadumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Beno gagayem kanabsat aga tultuloy tiya programa tayo tapno mamuan dagiti umili dito lang nga stasyon tayo RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Dati may sapay kadigiti topiko tayo ngayon tayo mapagsalitaan alading itek papagayam tayo padanon tayo laingin into no bigat aga sipod ta naglablabesan ti oras ti programa tayo ngayon tayo laingin ipadanon na digiti ipadanon nga public service malipod iti estasyon tayo. Detoy pakamo malipod iti Ilocos Norte Electric Cooperative adala ti panagapukaw ti serbisyo ti kuryente into no bigat. At iti lugar pagpukawan ti serbisyo ti kuryente into no bigat June 12 aldaw ti Biyernes alas 8 ti bigat agingal ti oras ti alas 5 ti malem. Siyam nga oras ijay Pagudpud, Ilocos Norte, Barangay Sagigi and some parts of Barangay Baduang. Cause of interruption, relocation of distribution lines affected by the DPWH road widening District 1 Batch 1 kunanad toy.
ijay pagod po ti naka-schedule into no bigat. Okay, isumet laing datoy gagayem ken kakabsat. Ken kasamatan ada datoy pagpakaasi ditoy dumawdawat iti tulong kunanad toy agkat-katok iti naimpapuswan at tulong yon ni Princess Kayla Y. Ramil agtawen iti maysa ken taga barangay Daridiw iti syudad ti Batak. Aday sunag dama iti ospital amang lablaban iti biyag na gapuanan iti pan-nakadiagnos na iti sacrococcygeal mass TC germ cell tumor ni baby Princess Ket ng rugin iti panag chemotherapy na ni Princess Ket maysa kadagiti ubing nga daan iti napintas panagisem ngem iti likodan dagitoy nga isem ket adda isuna nga agibibtor iti nakaro a sakit para kadagiti kayat na tumulong mabalinlain na kontaken ti numero ti inana 0975-478-9053 wenno ti numero ti amana 0926-333-7144. Agtitinulong tayo nga agkarkararag para iti panaglaing ni baby Princess Kayla Ramil. Agyaman kami unay apo ko na natoy. So dumadawat da iti financial assistance gagayem ken kabsat. Isut ga po na digitay na ayat ti panagapuspuso na nga mangipaay ti tulong. Alaket tulungan tayo man gagayem ken kabsat digita tulong yo mabalin nyo latan nga mai-care off dito estasyon tayo no saan ket mabalin nyo nga itawag kadigitoy dinakamat ko nga numero ta nirikasta ket mismo ada kayo iti mangi danon dagiti tulong nyo ti kasapulan ditoy financial assistance gagayem ken kabsat alawen karkararag tayo gagayem ta sapay kumata agimbag ni datoy ubing nga ni Princess Kayla Ramil nga taga barangay Daridiw iti syudad ti Batak. Tapno mamuan dagiti umili. Bueno, sa punarudan tayo ni Bitin Nakada, himpas mo nang intay aga Bitin Nakada, kablaon tayo mampay ni Madam Mila Rose Bacod watching from Madrid, Spain. Good morning, kuna na to'y. Bigat na dyan siguro. Kasama tayo ni Lorna de la Cruz. Kuna na pa dito'y. Hello sir, good afternoon. Kuna na to'y ni Madam Lorna de la Cruz. Good PM sir, kablaawan kayo amin dito estasyon DCRL Batak. Kuna ni Sir Alex Cabias may sa kadagitay sponsor ti 60th anniversary ti estasyon tayo. Iso da kada paring Jeff Cabias ken ni Mami Felicitas Cabias ken ni Mrs. Nerida Cabias Tolentino manipod dita Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Iti kang kanayon nga panagabuybuyayo ken kasameten iti agnanayon na suportayo ti estasyon tayo. Kadwa karudan na mga iti biyang timas sa control ni Engineer Wen piman nga ubing pay ko na nagtoy. Wen, agkat-katok ka mamila. Dumawdawat ti tulong, financial assistance. Alakat numangted ka tulong, mamila. Alakat nakasaysaya at launay ni Apo Diyos latan iti mangtartarabay ken ka. Ken mangiapulang kadigitay adadong bendisyon nga umay ken ka. Alawen papagayam nakadwa karudan nga nagservi ti biyang technical department ni Engineer Mike Ramos, supervision ke direksyon ni Station Manager Rod Sadjan, kasama tan ng kitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw. Tinumuti biyang ni Ronald Domingo, mangibatbati ti bagadamag na imbag nga malim tayo amin nga sangapada babay na po. Na imbagadamag na imbag nga malim tayo. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Saan nga paudi kadagiti damdama? Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan kadagiti kabarwanan ken kababaraan na damdamag iti biyang ti lokal, national ken international. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan pa iti inuman kadagiti opisyales iti bukod na lugar. Tapno mamuan dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:44. RPN DCRL Radyo Ronda News Break.
Naimbang nga oras siya pong dumdumngeg at iti kaudyang nga damag idatang nga oras may tampo kiti Radyo Ronda News Break. Damag pa lang manipod dito yung lugar tayo. Manariman ti panang pinpinal ti gobyerno provinsyal ti panang bali ti mula dagiti manalon a high value commercial crops manipod iti panagmula iti pagay. Inbunanag ni Mr. Edwin Carino mangidadaol ti Sustainable Development Center ana ilongalong ti sa oganwat itay Calabes babaen kini Senador Amy Marcos idi supay laing ti gobernador ti probinsya tapno adday ti listo when adapay nga listo apan ang daras apang kwartaan dagiti manalon. Imbatad na nga day ti iprograma ti probinsya pakasiknan ti bawang ken lasuna kunana dakkel pay laing ti kurkurang ti pagilian iti produksyon dagiti nasao nga produkto. Mainig ti daytoy inpalgak na aginotigot ti Senador ken ni Governor Macho Marcos Manotok itibiyang ti Provincial Agriculture Office ken ti ti Sustainable Development Center nga agsukisok kadagiti lugar anapintas apakaipalawaan ti panagmula kadagiti nasao produkto. Indawlag na paset dayto iti kalikagom ti gobernador ken ti senador ang mangiraman kadagiti nasao produkto ang mailako iti kadiwa ijay National Capital Region. Inayon ni Carino ang manamnama dakkel ang makatulong daytoy kadagiti manalon ditoy Ilocos Norte. Dahil tadi kaudyang nga damag idatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:47. Barungarima. At tuyan ti programa ng may manglingmingay ken mangrayrayaw kada kayo dinaldawal daw. Barungarima. Maalis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima. Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbalinyo ananay kumakanta iti kailupuan. Barungarima. Mangmangigan. Liupay lang RPN DZRL Radyo Ronda Batak Ilocos Norte. Barungarima. Baru Warimot. Okay, naimbag nga malim tayo aming nasa ngapada. At tuyen, ket umayen, ti programa nga intay ururayen, biyagen na aglalado, agasan na, agpupunto, programa, amang liwliwan, karatay amin, asa nga pada, iso nga umay kan ngilad mo ket tumngeg kan, ipaknim ni trabaho, lapayag ket yan lingag mo. Lokta munday taradyo, ikukot mo di tabangkito. Baru arimat umay kada kayo mangragragsak, sumangbay balbalayo sunatami kada kayo. At tuyen ket umayen, ti programa nga intay ururayen, biyagen na aglalado, agasan. Naimbag nga malim tayo amin nga sa ngapada, sumangbayin ka na kayo di programa tayo Baro Arimat Music Festival dito laing numero 1 nga radyo Tinor de Luzon, RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Agdarang kayo tayong kanat oras ti alas 3, at sapay kumata na piya kayo laing nga may danunan sang bayan di programa tayo, upay permit pudot. Dito'y Ilocos Norte, gagayem ken kakabsat. Alawen ket danggayan da kami arod, babaen ka dagiti agkakapintas nga Ilocano songs, babaen ka dagiti The Mega Mix Singers, iti kabukpukudan tayo nga parto at papagaya. And syempre, makadkadwa tayo nga agserbi ti Bianchi Technical Department, Engineer Mike Ramos, Supervision ken Direksyon Station Manager tayo, Mr. Rod Sadjan, and mangkikita ti Seguridad de Stasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw. Anak ken gayemyo, timon ti dati programa, producer, executive producer ken talent manager, dagiti The Mega
Mix Singers ni Manong yung Ronald Idol Domingo. Ken kablawan tayo pa dito sa amin nga kakadwatay ti grupo. Idawalwan ti presidente ti grupo tayo ni Mr. Honorato Agdepa. Ti vice president ti programa tayo ni Mr. Roland Gacula. Samatan amin nga kakadwa tayo. Di tayo singers tayo, di tayo fans club tayo. Ken kahit kayo pakamo kada kayo papagayam nga nang rugin na ito'y singing contest tayo papagayam kadal daw ti Domingo. Duwa nga kategorya ti children ken adult category. Sud po na may kay makisalip papagayam. Inawas nga mga bak kayo ti premyo cash prize gagayam ken kakabsat. Ken kasamaten maangay ti monthly finals, semifinals ken grand finals into no December papagayam. Ken digiti mga baket digiti sumarunong nga agbalin nga recording artist gagayam ken kakabsat. Iti Ilocandia ang runanay ti grupo ti The Mega Mix Singers. Ken kahit kumet nga iya pa kamo kada kayo papagayam no pay maiparit pa lang ti social gathering. Alaket no agbalik normal to iti probinsya tayo, Pagilian tayo. Alaket no dali kita special occasion siya gagayam ken kabsat. Ket kayat yung nakakalagip makaligli maadadangan na nadadaeg di kita okasyon nyo. Alaket mabalin nyo nga awisen ti grupo ti The Mega Mix Singers and Band papagayam di kita agpakasal, birthday, baptismal, wedding anniversary, any occasion gagayam ken kabsat already kita minata kompleto gagayam ken kakabsat. Ken nakasama ten ito'y hamit langin nga malpalpas nga anibersaryo ti grupo tayo. Alaket tayo ko na tayo gagayam ken kabsat idi bulan ti Abril kuma iti may kasangapulo ket pitong anibersaryo ti grupo ken di programa tayo ngem gapo pa lang kada ito'y agdama pa lang nga problema deto'y COVID-19. Alaket kitain tayo gagayam ken kabsat barbareng sumaysayaat ti sitwasyon ti probinsya tayo Ilocos Norte at hindi kasakit maituloy tayo tumet lang deto'y may kasangapulo ket pito nga anniversary ti programa ken ti grupo tayo. Yan laglagi pa inyo papagayam into no June 27 the 60th anniversary ti stasyon tayo papagayam. Alaket mangmangikan nyo nga tamet nga maipat patangatang ken Diyos unay ti agina kadiso amin nga sponsors gagayam ken kakabsa. Nagmuket tumngegkan ipaknim ni trabaho lapayag ket yan lingag mo. Di tayo pa kayat natin ag-sponsor. Alaket kontaken da kami lata gagayam ken kakabsat. Madawat kami palain kadagi tayo sponsors yo gagayam ken kakabsat. Halawan katanggadan ti panglukat tayo nga ayog bilang musika kasi nakpangliliwa panglinglingay kada kayo itatang malem. Okay, di man dati may isang novelty song. Babayin pa lang kadagiti The Mega Mix Singers at di man ni Mr. Froilan Pagal ti kanta nga napoluan iti Pisil Pisilem para kadagiti tayo makaturturog. Ganda kami turugan. Baru walimot! Nagmayat uray kala agun na unat
asawak nga atayo di piden na. Anyan nga nagkanasen, awan man la ti saem, ti in ka pa nangay ayamen, tangrunan no pisil pisilem. Uray kalaag pumis-misen, luwin ka idayalen, tayo siping ngapin pindutin, taguntaken ni paketen. Awan tulus makaarta, tiinak panagganas, humagka saritag ni asawat nga atayo di pweden na. Okay, ingay nangigan ti kanta nga napolwan iti pisil-pisilem sa malimang ngayog bilang musika at mamet ti kanta nga napolwan umaari ka pa. Manibod pa ilaing ken ni Baru Walimot. May sapay nga novelty song. Saat amang ngalan nalaing nga umarika, may kapo nga gungap-ungap nang runa no kadwak ni kasimpungalan. Anyan nagragsak no agdanggay kami nga kalap, narigat ti panagbiag no kadanggay kuni asawa. May saak amang ngalap nalaing nga umarika, may kapo gagungap-ungap nang runa no kadwak ni kasimpungalan. Nagragsak no agdanggay kami nga kalap, uray no narigat ti panagbiag no kadanggay kuni asawa. Awan tupulos makartap, tiragsak nga ingkam masagsagrap, uray wasit ti makalap, mayat lanta ti narikap, iso nakairwama, yagarikap ti pagbiaga, numadanunan tingkam isasanga, dagamit ken bakit yagin narikap,
Ketita, ag subsublita ya dumyeg, iti paborito ya programa. Baru Warimot. Okay. Tuloy-tuloy. Di programa tayo Baru Warimot. Ay, kay nangigan. Di kanta nga napuluan iti umaarikap. Manibda lang ni Mr. Melchor Laportesa nga taga Pinili, Ilocos Norte. Ken kasamatan kablaon tayo Mampaygayam. Digitay listeners sa diti barangay 8 San Agustin Paway. Kablaon tayo man ni Tatapat. Nakangganay nga dumdumyeg. Kasamatan ni Ninang Lisa ken ni Eldon. Ken ni Engineer Elmer Macalma and family. Kasamatan ni Ninong Wilson Sadjan dita barangay Salbang Paway. Ken kasamatan digiti so amin na listeners tayo dito barangay 26 Waig Upay Abulaw Paway. Kaninong Eddie, Ninang Nita, ni Mami Liling, ni Lumeng Gapero, Ninang Esmi, ken ni Ninong Rato. And of course, ken ni Mami Siyang, ni Cheryl Villantes. Itay kakadwa tayo dita iti grupo na imbag Malemyo. Okay, kung nanapay dito sir, kablawan man, digitay taga barangay 24 Paway ng guyudan ng nangruna ti family Abukay, ken arimbuyutan nga iso tinakaikamangak sir. Thank you tay oras mo nga nangibasa sir. God bless. Okay, awan anyaman na ken ni Manong Alex Cabias, manipod dita Honolulu, Hawaii. Naimbag nga panagadeng-dengyegyo ken amok nga damdumig manen ni Mami Felicitas Cabias ken ni pa kumpadya Jeff Cabias. Samanta detay kanakandang anakan anos ni Alwin Cabias kumasaka dito barangay Sitio Sorngot, barangay Suba Paway, Ilocos Norte. Nga sa nga pada isu nga umay kan ilag mo ket tumngegkan ipaknim ni trabaho kunanad toy. Okay, dure kayo digit agtaw-tawag madamdama pay lang. Diak pay imbagang agtawag kayo. Okay, sa balian tayo dagiti isip-isip tayo akanayon datay luklukwen dagiti taking corrupted politicians. Ada dati nag-comment dito. Okay, ti programa tayo. Okay, kumangganat kayo agtawag. Okay, at iti sa maliman pay ngayog bilang musika, nginakman isagot kada kayo tatang malem. Okay, at yun ti pangisagsaganan tayo dati kaudyan nga damag itata nga mali may tampok iti Radio Ronda News Break. At iti kanta nga napolwan iti nitiryang nga nabakitan may sapay nga novelty song manibod pa lang ken ni Eldon Kyle Macalma manibod dita Paway, Ilocos Norte. Kablaon tayo pa ni Madam Lorna de la Cruz kasamatan ni Baru Warimot. Tata Vidal ni Nanagos ken ni Tata Juan Marquez ken ni Kumadre Cristina Makatumbas ni Tata Rohel ken ni Nana Rusi Rigunan dita Nagbakalan, Batak. Mabalin nyo lata nga isala. Ore na kapudpudot. Hindi tayo makaturturog. Met
Okay, hingga nang iganti kanta nga na paulwa ni Tiriang nga nabakitan. Kunanad toy, sir, ag-request akman birthday song kuna ni Madam Lorna de la Cruz. Okay, Madam naman, birthday song. Kalpasalain nga ipadanon mino sa dino kayo nga dumdum nga gitatang oras kening kami padanon ti kaudyan ken kabarwanan nga damag itatang malem. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:08. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung apo nga dumdum nga gadtoy ti kaudyan ken kabarwan nga damag itatang oras. Naiget ti pamilya ni Gobernador Macho Marcos Manoto iti Provincial Resiliency Office ang masapol saan ang mabaybayan ti panagsagana ti probinsya ti kalamidad akas iti bagyo ken layos nang naruna keto madanimanen ti panawen ti panagtutudoy ti bayet agdultuloy a panagbasar ti krisis gubway ti COVID-19. May nagdito impalgak ni Mr. Marcel Tabihe, Local Disaster Risk Reduction Management Officer ti Gobyerno Provincial, nga adda pakaamot ti pag-asa, nga adda ti low pressure area ijay Mindoro, wenno Mindanao nga day ti posibilidad na nga agbali na bagyo. Imbatad nang itaya laing nabiit ket na nagtatarip nung da kadagiti municipal ken city disaster risk reduction management officer ang nakailawlawagan kadakwada dagiti nasken nga aramiden da no adday ti suwang bay a kalamidad. Inpek sana ang nakasagana meten dagiti kasapulan ti probinsya ken dagiti ili ken syudad nga equipment. Inay na at ti pagsiatan dito Ilocos Norte ket napintas ti panakibindulig dagiti contractors iti gobyerno provincial iti panawen ti kalamidad kasi ti panagkaisengkat ti clearing operation ken iti nakatarimaan dagiti importante a pagdalanan a nadadael iti duduprak ti kalamidad. Dahita ti kaudyang nga damag idatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito'y News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:10. Gagayem ken kakabsat ti mensay ti pangablao ni Senator Amy R. Marcos. Naragsak nga anibersaryo sa DZRL Radyo Ronda. Sa inyong lahat, senior citizens na, 60 years na ang ating stasyon. Mabuhay agbyag ti DZRL. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Sa iba ka man mag-umpisa, sa Red Horse ka pa rin mapupunta! Red Horse beer, lakas ng tama pero di wasak. Dito pa rin ang uwi mo, dito pa rin ang uwi mo. Red Horse beer, lakas ng tama pero di wasak. Sa Red Horse beer pa rin ang uwi mo! Red Horse, 6 strong. The number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Itinahunday ang panawen, amang mangigan, ken agam ambayag iti tangatang. Ti kaunaan a radyo iti Northern Luzon, ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Ket inamanen selebraran ti makainamapulo atawen, nga inapanagkasangay itaabulan ti Hunyo. Kapoy iti daytoy, mangipaay ti gift giving, kas paset iti inapanagyaman kada kayo kakailyan. Iti agtultuloy a suporta, ken panangtartarabayo kadito amin nga aktibidad, ken programa ti estasyon tayo. Diyos unay ti agina kakailyan. Happy 60th Anniversary RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Pagyamanan tay mga rod dagiti naayat nga mangtartarabay iti daytoy na indaklan a selebrasyon kas kadagiti sumaganad. Sangkonyang Bayan Member Amador Sadomiano and Family, Paway, Ilocos Norte. Department of Science and Technology and Staff, Ilocos Norte, headed by Provincial Director Engineer Jonathan Viernes. First Provincial Mobile Force Company and Staff, Ilocos Norte Police Provincial Office, headed by Police Lieutenant Colonel Marlois Pondo. Paway Construction Supply, ang masarakan ti Barangay San Roque, Paway, Ilocos Norte,
ken ti LA Gasoline Station, padaanan ti inna panaglukat, amasarakan iti Barangay 12 San Blas, Paway, Ilocos Norte. Owned and managed by former Vice Mayor Leonardo Larry Abundo, Paway, Ilocos Norte. Mrs. Veronica Garcia, City Treasurer, City of Batac, Ilocos Norte. And Mr. Domingo Garcia, Market Master, City of Batac, Ilocos Norte. Diyos unay ti agmina. Salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:13. Kadita, agsubsublita ya dumyeg, iti paborito ya programa. Baru Warimot. At tuyen, ket umayen, ti programa nga intay ururayen. Biyagen na, aglalado, agasan na, agpupunto. Programa amang liw-liwan, karatay amin. Bayan ng Rod Tapugan, tiya sa malipet ang 10 minutos si programa tayo Baro Arimat Music Festival. Dito lang yung estasyon tayo RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Kaya syempre, di pa lang tinagkad gayem yung timon tinati programa ni Manong yung Ronald Idol Domingo. Itibiyang timas sa control ni Engineer Mike Ramos. Supervision kay Direction Station Manager Rod Sadjan. And mangkit kita pa lang ti seguridad de estasyon tayo ni Mr. Robert Yada. Okay, kung na to'y siryang mabalin no nabartek ti lalaki ko na lalaki nga mintiryang o nabartek mo ti babae siryang mayat mat kana ni Jeremiah Guerrero anat emoton kabsat ni Jeremiah Guerrero kita abroad ya Californian sa tayo natatay ni Festival Junior Liber okay ni Kasin Erwin Domingo sa kayo dita Solsona Bayaw Meldrin ken ni Kasin Marieta kita ka nakantayon ni Alaizon ken ni CJ dita Hawaii kumusta kayo mo dita Hawaii kita listeners sa dita Hawaii una na to'y good PM Barok patokan mo man tay pada-pada ka may kablao ko ti belated happy birthday to'y kabsat ko nag-birthday idi Kalman June 10 more birthdays to come ko ni Teddy Dalere Yan ken kablao pay da Belia ni John Ray Kadang ni MC ni Erwin Domingo ni Ariel Tejada from Mami Emma ti Estancia Pidde okay diaro dan ti birthday so kadi sa para kadi sa amin nga ag birthday tatangal daw kay digidi nag birthday idi Kalman kas kadati kinablawan ni Mami Emma Hilario ani kabsat na kano ngagnagan ti Teddy Dalere Julian. Happy birthday. Happy birthday kay sa amin nga birthday tatangal daw ken ura into no bigat June 12. Oy, laglagi pa nyo bakasyon into no bigat Independence Day papagayam. Okay? At yun ti sa wali pa iso natay sagot pa ko pay kadi kita dumdumay dita barangay Badit Lawag ni Ninong Primo and Ninong Primo Corpus and Family, ni Compadre Pre Corpus and Family. Kastamatan ni Ninong Mariano ken ni Ninang Leti Pataray. Kay amin na sa ngapada dita barangay Badit Lawag. Naimbag nga malemyo, naimbag nga panagdengdengeg ken kasameten kablaawan taypay. Digitay dumdumay kada tayo dita barangay 19 Lawag ni Kompad
Roland Gakula kini ati Birji Balanay dita barangay 21 Lawag City ni Mami Ofel o ni Ninang Ofel. Kasama ta ni Kompad Bong Aguinaldo dita na botas. Ken kablaan tayo man dito gayem tayo ni Engineer Glenford Pagirigan dita barangay Santa Maria, Lawag City. Kasama tayo kanigitay taga Prexon sa Beach Resort. Kablaan tayo man ni Auntie Heli Buyat kanigitay kakadwana. Kasama tayo ni Ma'am Fe Aquino kani Sir Edwin Aquino dita Balay. Di Manang Bilma. Pagaro di at ipanggepag balay kay naramit kumet amin tapos siya kiyayaten kem nagpitutak gayam dayat put na baybayan biyak mo kayat kung amwem masiksikat ay ayatek kem pagaro pwede nga di banggepag balay kay naramit kumet amin tapos siya kiyayaten kem nagpitutak gayam dayat put na baybayan biyak mo kaya't kumamwem nga siksikat ay ayaten mamati ka nga ay ayaten ka sikat magnus kuken liwliwa mamati ka nga ay ayaten ka kadeto'y puso para ken ka awang katay karyak tarantanak na pasaktan apoy buyaem malumlumdaan ipay mo kadingayat ken talugading ikarik di tasudi di kanton pagsangiten mamati ka nga ay ayaten ka sikat magnus kuken liwliwa mamati ka nga ay ayaten ka kadeto'y puso para ken ka kadeto'y puso para ken ka Baru Walimot. Okay, kanang iganti kanta pulwan daytoy pusok para ken ka. Okay, kada kita gumanggana at wenno kayat natin kumablao mabalin yung aga tawag. Tapos ni kasakit makomodar ko di kita tawag yon. Ken kablawan tay pay Nininang Carmen C dito barangay San Julian. Ito'y syudad Tilawag. Syudad Tibatak. Okay, ko na nadtoy kapid at damay sapay jay barangay Uno Lawag saan mong ano? ay urura dati ko ano dati text mo to yagen na
saan nga alilawen ni Darling kung kuna naman kan summit dito. Alam na tuloy-tuloy itintay pa nagkakadwa pa nagdidinanggay tiya programa tayo Barari Mata Music Festival dito pa lang istasyon tayo RPN DZRL Radio Ronda Batak. Okay? Intay ba ipasa natin sa bali pa nga pangablaw dito. Naimbag nga mali mga idol kablawan taman digitinayat nga agdingdingay kada ito'y nakalatlatak una yan nga programa Baro Arimata. Ipang pangrunak man kada iti Kalagarak dito ay Alsam Bintar Ilocos Norte. Ipatukar mo man detay kantam nga gapuken ka. Sagdo kinilakay ko digiti anak ko ken amin latan nga mega mix singers sa ken staff ti DCRL happy 60th anniversary ko na natoy. Imanang mo nga Agnes Agbayani. Okay, thank you very much. Inimanang Agnes Agbayani dito Bintar Ilocos Norte. Sumali pa dito nga intay ibasa. Kuna na toy naimbag nga malentay amin kakabsata. Alakman dito agundaway amang kablao kaditi so amin nga aga dengdengeg. Dito'y Estebanan, Banna, Ilocos Norte, sir. Ipang pangrunak lata ken kan, ken ang staff ti DZRL ken amin nga agdingdingeg ken buybuya iti interemente nga lubong. Okay, thank you very much. Kaligati so amin nga dengdengeg dita Estebanan, Banna, Ilocos Norte. Patante pa'y na kumpad Edward Apari. Ni kumadre Aimee Galakga. Ito'y Barangay Valdez Marcos. Ni Kabagis Talisa. Ni Kabagis Roderick. Ni kumadre Roda. Mami Muling. Kasamatan kablante pa'y ni pareng Liomar Verdadero. Tagteteksen kompadre. Kasamatan ni Mr. Jerry Villa. Kita Barangay Albano Dingras. Ni John Ray Kadang kini Bitwen Rose dita Barangay Bulbulala Bintar kasama ni Arlene Banyaga dita Badog naimbag nga Malemyo kablante pay daninong Nestor kini Ninang Banjin ni Ama Pedro dita Barangay 22 Nagbakalan Paway kasama ni Kumadre Prida. Okay, teorodan ti sawali pay nga ayog bilang musika nginakman isagot iroknoy kada kayo itatang malem kas sa ingkay kinidaw ti kanta nga napulwan ni ti gapuken ka ken kablawan tay pay dagiti so amin latan nga dumdumeg dito Barangay Bawa West iti Ciudad ti Batak kang urang kadagiti Rondan family ni Nana Nining ni Mrs. ko tay balasan ko ni Kayong Rodel ken ni Kumadre Donna ni Nalin ken ni Silin ni JM ni Joy ni Antimirna ken ni Uncle George kasamatan kablawan tay pay ni Doktora Remy kumusta ka dito Batak Public Market ni Uncle Freddy ni Auntie Grace ni Uncle Larry kasama tan Auntie Mirna ken ni Uncle George ni Uncle Tony ken ni Auntie Gunda. Baro Warimot. Kasama kan digiti Arkanghel ken niya po family dito Barangay Palungpong ito'y Syudad ti Batak. Magablawan pa ni LC kan ni Manang Elena dito Barangay Parangupong Batak. Ni pareng Rodnel Felix dito ka Tabuk City. Kalinga, masa kay dito Kalinga ken Apaya. Awanen ti umasping panagayat nga intalalim. Sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyag at kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na.
Kablawan tayo man pa ni pareng Roosevelt Simon. Ita barangay Lapas Lawag. Ni Mr. Franklin Chodoro. Gadagta London. Miss Minnie Rose Dorias, Manibo dita Florida. Awanen ti umasping panagayat nga intalali. Sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawag anay sang sangayan. Gapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa. Si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyagag kita. Ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka. Awanen di makaarta panangipatek mo kanya. Biag tuy biag ko ay ayaten ka. Nga awan kaasping na. Biag tuy biag ko ay ayaten ka. Nga awan kaasping na. Kantang ano puluan gapuken ka ay tinadagon daw ay kasangwanan ngayon tayo ipadanon dahil tipang recap tayo ngayog bilang musika iti may kadwa talo pula minuto si programa tayo iti alawatan ti caller tayo maniba iti linya tayo okay at ti linya tayo ni Kumadre Frida. Okay Kumadre naimbag nga malim mo tamag din kapadre. Kumusta ka nalabsan da kayo itatay kwa ay nalabsan midtayan nyo kunakman ka dita napangkam dita DPWH tatay Ay okay Kumadre anat may ba di programa ang request ako mga kanta padre sa mga kanta mga patay I love you sige pangisagutan dito I love you alakat ay sagot ko ang hindi takay ko apay maililiw ka manan anak ko mailiw ka manan buong padre ito na Sabado agawin na katarog yaman ang mga ruti agpabanglon ay kakain na anak bang padre ada naman padre nakita si Manang Berling nga Berlineta jak amun sa may Aris girl Aris girl jak amo jak malagip jak malagip ti adungat at jak malaglagipan ti adu haan jak malagipan ti adungat at tao nga makapulpula-apul ko na kinagpeso na ka dapin no ka digiti mang pagpaghuni kanyak no daktar war jak malagip no ka ti nagnagan ta ti kadot ta tao nga na-encounter ko na kadot tam amuta yon okay no siya ti haan nga makarekolno ko kanya daket thank you ana paguludan ko rimaw daan si Tusing Colobe ang kay Leonardo Colobe ni Manang Raquel ni Manong Rafi ni Angel okay ni Recto ni dagiti Kondelang anti sa paguludan at nateka na tayo sa pagyamin sa paguludan padre yung na tayo nagigit at barangay Kupay, kita mang Ligos family, Kabuyadaw family, Lakro family, Kagat family. Nagita ang anti-grade makulan, kung gusto kang anti-kablawang ka. So nagita natin ang pangalan paway dahil si Evangeline Kahil, ang Sultitor, Nalilo Pedro. Salamin lang ang pakadano ng dating estasyon ng padre ng Nangruna Kinka. Awanan? Awanan padre. Okay, thank you very much. Hindi ko ay Kumadre Frida. Apay padre. Alang araw agawid ka no ay sa bagay Biyernes no bigaten, dandani ka nga agawid din. Ay ngayon lang nga naka pagana. Ay na.
Kaya na oras padre no kahit agawid ko yan. Ala wala, kaya awanan. Apa, di bagbagat. Ako pangipartare. Sige, awanan. Padre. Okay, bye-bye. Ini ko Madre Frida. Okay, manibod ta barangay Sambuang Galawag. Kablaon tayo man, datay gayem tayo nga naka-anos, nakagagaget. Ni Apo Sanggunyang Bayan Member Efren Valdez, dito'y barangay Sungadan Paway. Ni Kasin Marieta, kumasakay dito Hawaii. Ni Bayaw Meldrin. Good afternoon, sir. Ronald, God bless po. Kung nandi pagantay nga Mardanog. Adiro danti sa malipay nga sunata. Yun anak mo na dati request di ko Madre Frida no ka requestan na. Jakbat nga mimat patukar takurangan tayo mo ti oras. I love you. Maniud pa lang tayo mo tibiyang. Agore ka nga engineer ka dapat dati ko toy. Pero tayo sir kablaawak man tayo dating nga kaubraak iti on the air. Nga iso ti kadwak ita ni Maynard Domingo nga taga Burgos sa thanks sir. Kana natin ni Manong Alex sa Cabias. Okay, adero danti sunata I love you. Ididamo ka makita na awisan to'y matangkukin ka. Sinaludsod ko to'y kaugat luapaitan akas tuyan. Ngemitin di nagbayag bayat di pa nagsiningit ka. Ininot anadugtalak rimusing kanyang niyayat. I love you, sikat linaon to'y puso. I love you, daytat kinapudno. Sapay kumatat, di mo bayagen tasungbat mo. Aklunen nagkadin, oh I love you. Basulin ken di nak kumaaguraen no bilang man ta ipudno tuy riknak nga magpitik tuy puso. Jak nginam na maubiyag ko nga adda kay mo dingak di ta puso. Yakko dakel layaman ko tay naglon mo daytoy ayat ko. I love you, sikat linaon to'y puso. I love you, daytat kinapudno. I love you, biyag ko dakel layaman ko tay naglon mo daytoy ayat ko. I love you. Okay, nagigan nyo ti kanta nga na po naman I love you. Ag sublinin programa tayo kalpasan lang ka nagiti sumagmamano nga pamalagip tayo. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:36. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang nga oras yung apo nga dumdumngeg, to'y tikaw dyan nga damag, itatang nga oras, damag palaeng manipod dito'y lugar tayo.
Puntirya na Gobernador Macho Marcos Matoto, kini Senador Amy Marcos, ti panang supply ti Ilocos Norte tinatnateng kanda dumapay ataraon ijay National Capital Region wenno NCR, babaen ti Kadiwa. Inalawag ni Mr. Edwin Carino, mangitadaol ti Sustainable Development Center, nga bilang ti Gobernador, ken ti Senador, adakkel makatulong detoy pangiyalakwan kadagiti produkto ti probinsya. Imbatad na amalaksida amatulungan dagiti manlalon amang ilako kadagiti produkto da ket dakkelmet atulong iti NCR iti panagkasapulan da iti taraon. Imbunanag na nga agkurkurang ti NCR iti taraon idinto nga agsobsobra ti taraon ti Ilocos Norte. Segon ken ni Carino ti probinsya ket adaan iti duagasot 83% a self-sufficient ti baga sa akay papanan nga agsobsobra iti sa gasot 83% idinto kay tinatnateng ket adaan iti Ilocos Norte ti umda sa supply iti dandani amin a klase tinatnateng. Inayon na nga uray pa iti kasa deposit ket suportaran ti probinsya dagiti kabangibang a probinsya kas iti Ilocosur, Abra ken La Union gapot dagiti Ilocano nang nagno na ti probinsya ket aladda amabigbig amang deposito ti kwarta imbes amanag negosyo. Dahil tati kaudyan nga damag itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:38. Naimbag nga damag kadagiti kakailyan iti dumaya paset iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Tagtultuloy nga agserserbiti sa pasap ti Corrales Furniture Shop. Nga pagkakatangan iti nagdudumay ti klase nga furniture products iti naing kalindigan nga presyo. Wena po kakailyan ti Corrales Furniture Shop ket agar-aramid iti kabarwanan ken moderno nga furniture products. Kas kumay ti Ridaw, Tugaw, Lamisaan, Aparador, Sala sets, Katre, ken dadumapay nga wood products. Ipakpakamupay ti Corrales Furniture Shop ket agawat pay iti made to order. Masarakan ti Corrales Furniture Shop along National Highway, Dingras Marcos Road, Barangay Medina, Dingras, Ilocos Norte. Ket adto nga impormasyon, ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0999-304-5061. Ti Corrales Furniture Shop ket kukwa kinimat matunan dagiti kinayat na anos ken manikagayem nga agasawa at Mr. and Mrs. Richard Corrales. Ti Corrales Furniture Shop ket they get absolute suporta iti programa Baru Arimat ken Baru Arimat Music Festival. Corrales Furniture Shop ti mapagdalkan a furniture shop iti Dingras, Ilocos Norte. Corrales Furniture Shop. Corrales Furniture Shop. Ti salunat ket isu iti kapatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalos tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and Family iti syudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Ang ating narating, ngunit masdan mo ang tubig. Hi Factor, Iontech Digital Corporation. Alisto can clear tiladawan, the outcome na pogi wenno sexy. Di danto maartapan iti digital printing ang ma-develop iti High Factor Iontech Digital Corporation. Siyempre, nalaka, latest edition pa iti susarenda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local ken or abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat da pa iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayat yu. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair, ken aglako da, amin aklas iti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan iti High Factor Iontech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Call up telephone number 792-3444 or cellphone number 0925-3589-531. Hi!
iFactor, Iontech Digital Corporation. First ko nga angin, ken makapawang aralugar ka diing kay sapsapulen, when po nga kakailyan, agturungin nga dagos iti mapagdidinamagan a Prexon sa Bitsa Resort. Ti Prexon sa Bitsa Resort ket agtultuloy nga agserserbi ti probinsya tayong Ilocos Norte, nang runa iti syudad Tilawag. Ti Prexon sa Bitsa Resort ket mabalinpay nga pangisyangkatan iti nagdudumang okasyon, kasi ti pakasal, baptismal, reunion, seminar, birthday ken dumapay nga napapateg nga okasyon, ken addaan pay kadagiti cottages ang mabalinyo nga upaan iti nababang nga presyo. Ken saan lang nga data, no kayat sumet iti ag-overnight, awan iti problema, agsipod daaddalig iti masindadaan nga kwarto nga mabalinyo nga upaan, ordinaryo wenno special. Ipagpakamupay ti Prexon sa Bitsa Resort nga danpay itinalawa nga pagay-ayaman, ken awan iti pagdanagan, agsipod tadaan iti security guard nga mangkita iti aglawlaw. Tinadong impormasyon, ag-text when tumawag iti cellphone number 0920-842-6633. Ti Prexon's Bitsa Resort ket masaragan iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinimat matunan, tinaayat, natulong ken manakigayem, ani Mrs. Heli Buyat. Prexon sa Bitsa Resort. Your relaxations at its best. Prexon's Bitsa Resort. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang ruden dagiti magatang sadyay, nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batac, Ilocos Norte. Kaya dadong impormasyon, ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken de kalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Naraman, nasarangsang ken naima sa lechon baboy kaditi ing kaysap sa pulen. Wen apo kakailyan dito'y probinsya tayo, kang runan na kadagiti taga syudad ti Batak. Tada dituyen ti sungbat day tanging kay pagparikutan. Iso dayta ti mapagdinamagan a Lucky Lechon. Wen apo kakailyan, Lucky Lechon laeng iti makaipaay ti kususto araman ti lechon baboy. Gapuanan tanay dumduma ti inda pa ng luto wenno pa ng tuno. Wen turungin na nadagos ti Lucky Lechon. Gapuan na tadi kay tupulos agbabawi. Gang iti National Highway, Barangay Biluka, iti syudad ti Batak. Wenno sangwanan laeng ti Barangay Hall, ti Barangay Biluka. Dadadong impormasyon, tumawag wenno ag-text iti cellphone number 0917-703-3074. Ti Lucky Lechon ket kukwa ken imat matunan ni Kapitan Joselito Lito Bersalona. Lucky Lechon, tatak original. Ken mapangnamnamaan dito Ilocos Norte, kang runana iti syudad ti Batak. Lucky Lechon, the best ka kailyan. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo ang masula-sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, Baro Arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iti kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batac City. Parikot ken pamagbaga.
parikot, ken pamagbaga. Beno papagayam. Iti dati yung malamin tayo basa ti may nga Daniel in patulod manen kada tayo ni pagayam tayong Mel Valencia, Manibuli Burgos, Ilocos Norte. Idi kalman, imbasa tayo ti may nga mensahe ni Ayat papagayam. Sige na intay isublaan nga ibasa ti sabalipay nga Daniel na ipatulod iti programa tayo. Kahit ko lang ipakaamo kada kayo ken ilawlawag iti programa ket nairantang pakaibasan kada iti nagduduma nga parikot. Parikot nga dagitoy ket haan nga masulbar nga agmay maysa dagiti maseknan ket kalikagom da iti maipayan iti pamagbaga wenno pammalakad. Isag po nang iturturong da dagiti parikot da iti programa tayo papagayam. Then wagas time eten nga mga balakad agraman pay kadagiti tinayat nga dumdum ngega. Ibasan pay kadagiti Daniel mensahe ni Ayat dagiti pakasaritaan kanayat pakasarita ni Tibiaga. Kasama nang hintay ibasa dito Dani, kablaon tayo man ni Compadre Edra Gases po dito Hawaii. Kasama tayo good afternoon Batak City watching from Whitemore Village sa Hiawa, Hawaii. Tayo ni Mr. Arnold Tolentino. Hindi tayo nakuhay nga viewers, listeners tayo ti na duma-duma paset ti isla ti Hawaii. Timbang Malemyo. Ken once again kablaon tayo ni Sir Ronald Saludares, may isa kadagiti ayat nga Mang Taraba, 60th anniversary tayo. Thank you very much kani Sir Ronald Saludares, manipod dita Honolulu, Hawaii. Samatan de paring Jeff Cabias, ni Mami Felicitas Cabias, and nakasamatan kani Manong Alex Cabias. Ken kablaon tayo pa ni ading tayong Welwel Muhammad. Manibo dita San Diego, California. Kumusta ka dito Sun Valley Beach Resort? Dito Barangay Calayab, Lawaga City. Ni kakawagyan na Primilin Pahardo. Kasamatan ken ni Manong Joel Muhammad. Kaya kasamatan kablaon tayo pa. Gure kata kita lang dito message da at malibtawan tayo tumanen. Baka di tayo tumamakitan. Kung ano tayo manong pakablawak man ni Dr. Roma ken Rosette Carmen, imbag nga malem ken more power ijay inaramid da nga online cafe. Kaya proceeds na ket apan iti tattao ang makasapol. More power to the White Plate Cafe. Buy with a cost ko na to'y kalma lang. Okay, alawan la. Kaante ka na ni Dr. Roma ken Rosette Carmen. Naimbag nga malem ken more power. Jay online cafe nga ti proceed na kano ket mapani ti tattao nga makasapol. More power to the White Plate Cafe. Buy with a cost ko na natoy. Thank you very much. Ni gayam Dr. Roma Barangay Gabo, Lawag City. Sa ganita Barangay Gabo, Lawag. Sa mata ni paring Roosevelt Simon Dita Lapas. At yaro na dati Daniel ngayon patulod ka tayo ni pagayam tayong Mel Valencia. Manibot pa lang kita iliti
Burgos, Ilocos Norte, Papagayam. At orodan ti in patulod nga daniw, ti daniw nga napaulwan iti okay, gori ka. Kat medyo nakapsot di internet mga minen. Hantay nga agpulpuligos. Okay, at orodan ti daniw, napaulwan iti anak. Daniwan ka, ayat ko. Anak. Anak intun agsalugen ti pigsak. Nakapsuten dagiti tumeng ko. Ano sa nagtukadi nga tibayen at tumakder ken nagtugaw. Ikan nagtukadi ti oras ang makasarsarita ka. Inton nakapsuta kun anak ko. Saan kan tukadi ang mauma ang karipato kaniya. Ipaimun tukadi ta na anos. Wala ipaimun tukadi ta anos mo uray agkabawak. Taon sa balin anak ko agkamangan. Kanta anak tukadimet kadagit sa miweng amang punas ti dagensen dito'y pusok. Sa kanto ka di ti agpaay asilaw ken sa rukod ko. Sa nakto ka di abugbugkawan anak. Kadya kayat ti matay nga daan sakit ang nakapenpen ti barukong ko. Kanay nagtumit ka di amluyan iti buok ko. Kanay tati kanayin kong aramiden ken kaidi basit kapaylaeng anak ko. Hinagto ka di lang langit mabain iti kaaduan ti tao. Lalo nga laeng adumaras pa. Sabang nagto ka di akas iti panang subok ken kaidi ubing ka. Piling nagto ka di met tapno malag-anan to'y rig na. Sa mga pandimet akanayon nga ipatpatig na. Tauray makunakton asyakton papaanawa. Kay diubing ka inaramid ko amin tapno agsayaat ka. Impay ko amin amasapol mo. Inaramid ko dagiti imak laeng makaturpos ka iti panagadal mo. Arig na kanekon diniteddak taaddan to pamedbed mo. Kasi ti anak ko ti kinapatig mo. Minuli ka babaen tinapintas akababalin anak ko. Nakaadal ka, ket kayat mo, pati ugalim ket umno. Maaramid mong tumit ka di amin, akid daw ko. Makayam ka di amin, anak ko. Daniwan ka, ayat ko. Ijay Burgos, Ilocos Norte. At iorodan ti pasurot tayo na sunatan. Agiyaman anak ti Diyos Ama, tain paayan nak ti
magtikas ken ka. Bagnos ko ita nga agdama, lumakaya kong awanen pigsana. Syakti agyaman ken ka, nuawan ka awanak met ita. Utang ko to'y biyak ko ken ka, supapakak ngarod pagserbyan ka. Biyak mi nga agama, uri narigat naraksak kamlata, uri agsita kamukot pariya, isip mi pailat nagpaiduma. Kasta biyak mi nga agama, narasakam nga agpatpada, uri ka na yun at tabungaw, naisip kam lata nga inaldam. Agyaman ti Diyos Ama, tain paayan naktikas ken ka. Bagnos kong ita nga agdama, lumakaya kong awanen pigsana. Syakti agyaman ken ka, nuawan ka awanak met ita. Utang ko to'y biyak ko ken ka, supapakak ngarod pagserbyan ka. Biyak mi nga agama, uri narigat naraksak kamlata, uri agsita kamukot pariya, isip mi pailat nagpaiduma. Kasta biyak mi nga agama, narasakam nga agpatpada, uri ka na yun at tabungaw, naisip kam lata nga inaldam. Uri ka na yun at tabungaw, naisip kam lata nga inaldam. Kaya nagiganti ang kanta pulwan biag ti agama ko na natoy. Hello to all PLJTODA. Aga po kay ni Mr. Arnold Tolentino. Okay, dati request ni parang Edragasas nga biag ti Hawaii. Alakit intulan no bigatin na kumpadre. Aga po nanta maamitan tayon iti oras. Ngayon kasangwa nang intay pumakada papagayam. Ipadanam yung palang kadadigiti sumagumano nga pamalagip tayo. Makay-ayo lugar ka diti ingkay birbiruken nga pangsangkatan kadagiti nagduduma nga okasyon. Ngarud, anya pay ti ingkay ururayen. Turungenen adagos ti Sun Valley Beach Resort and Hotel. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket nairanta nga pagliwliwaan ken mangpukaw iti banbanlog. Agsipod tamatanawagan iti igid ti baybay. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket adaan pay kadagiti cottages ken kwarto ang mabalinyong opaan iti nainkaltikan a presyo. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket masarakan iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Ti adung impormasyon ag-text wenno tumawag iti cellphone numbers 0909-276-8444 wenno 0999-423-3001. Managed by Miss Primilin Fajardo. Sun Valley Beach Resort and Hotel, where nice people to stay. Sun Valley Beach Resort and Hotel, iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City.
Happy 60th Anniversary RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Wen gagayem ken kakabsat, iti daytoy a bulan ti Hunyo, ket celebraran manen ti kaunaan na radyo iti Northern Luzon. Ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak iti inna panagkasangay. Ngarod, inna manen ipeksa iti inna panagyaman kada kayo, patpat gen mi nga kakailyan dito'y probinsya tayo. Agraman kada iti kakabsat ken gagayem, iti na duma-duma apaset iti lubong. Adumdungeg ken mang tartarabay kaniso aming nga programa. Agbyag RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Happy 60th Anniversary. Intay mga rod pagyamanan dagiti nayat nga sumop-suporta. Kas kumakadagiti sumaganad. Mr. and Mrs. Jeff Cabias and family, Mrs. Felicitas Cabias and family, Mr. and Mrs. Alex Cabias and family, Mrs. Nerida Cabias Tolentino and family, Honolulu, Hawaii, USA. Mr. Ronald John P. Gabriel, Assistant City Treasurer, City of Batak, Ilocos Norte. Mr. Michael Galakgak and Mrs. Nida Kalakal, Barangay Nagta, City of Batak, Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home, owned and managed by Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg, iti Barangay Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Engineer Rizal Castillo, Ilocos Norte Electric Cooperative, Zone Manager, Batak District. Budwan Takdiran Farm, Barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte. Owned and managed by Mr. Mike Takdiran and Sangguniang Bayan Member Dr. Leia Budwan, iti Barangay 22, Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Engineer Glenford Pagirigan, Punong Barangay, Barangay 30B, Santa Maria, Lawag City. Police Captain Norman Pentang and staff, PNP Banna, Ilocos Norte. PNP Dumanleg and staff, headed by Police Lieutenant Joselito Rigates, and PNP Burgos, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Cheryl Guzman. Diyos unay piagmina. Bueno pagayam, tiyempo na ruden tap no tayo na aga pipinakada digitihan ko nga naibasa ti pangablao na kasamatan digiti daduma bay nga request yo ason sonata han ko nga naipatukarida gapuanan ta hanin nga may gawid pa iti oras tap no pumakada tayon papagayam. Diso na itagina kani sa amin nga callers, texters, viewers indumanan na bigat intay tumanan ag kakadwa ag dadanggay. Intol bigat papagayam ag kakadwa tayo nasa pabigat. Sa isang ganito oras sa 7, Sir Matani, Ilocano. Kaya tayo na po makaditibiyang team sa control ni Engineer Mike Ramos, Supervision and Direction Station Manager Rod Sadyan, kasamatan ng kitkita ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw. Tinutibiyang ni Ronald Domingo, mangi batbati ti naimbag nga malentay amin nga sangapada, ken sapay ko mapapagayam, tayo tinabatbati pa yung oras, iti dating aldaw, agbalin nga nagasat, para kadatay amin nga sangapada. Babay na po! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 3:04. Ascenso Pinoy sa radyo